Yeah. Molweni steak. Molweni steak. Hallelujah. It's so nice to be here. Amen. Akhona mawisile endlini. Kutheni ngathi zange niye wisile nje mina.
Andesa wontingcete wongcethele inhliziyo neza kuwe ndawo yami yokuphephela untingcete cetho lami vela kuwe ungcethele inhliziyo ungcethele inhliziyo njeza kuwe wontingcethe cetha lami ungcethele inhliziyo ungcethele inhliziyo. Hallelujah. Hallelujah.